Rimariyninchik. Rimariyninchik. Punchawpa mitakuyninpi Revista Semanal Rimariyninchik chayaykamun tukuy willakuykunata apamuspa. Ama suwa mallulla maqilla amataq llaqtanchikpa awqankichkan wawqillaykuna palaykuna kaynacha chay karamuchkanchik riki rimariyninchik nisqan programallanchikwan a través de redes sociales, plataformas digitales nisqantakama riki wawqichallay panichallay chaynaqa riki chaynaqa ña kaypiña kachkanchik ña kaypiña kachkanchik kay programallanchikwan ari kay plataformas digitales nisqan mana dejawanchikchu compartinanchikta, pero ahorita estamos solucionando wawqillaykuna palaykuna solamente huk rato chayasuyachaykuy riki kay cargachaykunankama riki punta qallariypiqa rimakuylla riki taytanchikpa sutinpi hatun taytapa sutinpi imaynalla qaykaynallam kachkankichik kusisqachu llakisqachu imaynaraq qayriki ña programallanchik chayaykamullanña riki llapa tukuy rikchaq willakuykunata qhiperikuykuspa. Hinaqa willakuykunaman chiqapchasunchik kunantaq riki wawqillaykuna palaykuna kunantaq sumaqllataña riki para wichikacharimun astawanqa travesiastintaq mallay mama ñuqaq kusichkarqani riki chaqay parachallaqa nisqa Huamanga llaqtatapis tutakaykamun pero no sé mayllapis tukuramunpis kay Huamangataqa huk iskayllata wichikacharispallan ripukun pero huk lawkunataqa tukurun para riki wawqillaykuna pallaykuna chikchi para kaqay churarusqa kunan punchaw kaynatapis Querobamba Sucre nisqanta anexo Potongo mallay mama sutikunapis llaqtakunapis chayna sutikunawan entonces kaqay kaypi ruyaqllaña wawqillaykuna llaqta uku chakrapis chakrapis kaqay kawsay chakrata tukurullasqa riki wawqillaykuna panichallaykuna anexo Potongo Querobamba Sucre lawpi chaysi paykuna urgente mañakuchkanku yanapakuyta riki autoridadkunamanta yanapaku yanapawachunku autoridadkuna nispa riki nichkanku wawqichallaykuna panichallaykuna a ver si naya chayna riki kay tiempo wawqillaykuna pallaykuna ña riki nichkarqanchikña kusisqa chaqaya este parachaykamunqaña incluso Senami chaynata riki pronosticamuchkarqa riki hinaptin ya astawan kusisqaña kachkarqanchik chaqaya parachaykamunqa nis kusisqa kachkanchik y kay chaqwañataq kay Huamanga lawmanta chay may lawkunata chay locorollanpas mana uyariykunchkanchikraqchu kunankama chay chaytachu chay runtupaw chiqchi para tukurun imaynachá panrararayllañam muyukaykamun kay Huamanga lawtapas ñuqaqa kunanqa tukurunqachik llaw imachanchiktapas nispa chaynallataq wawqillaykuna pallaykuna imaynataq kay Puno. Bueno, Punomanta kay willakuy. Bien, wawqillaykuna pallaykuna mas willakuy riki kay programallanchikpi mas willakuy huk lawkunamantapas llaki willakuykuna chayarimuchkanma huk law llaqtakunamantapas. A ver, este, willakuyman, willakuyman, willakuyman kaymi riki wawqillaykuna pallaykuna vocero de EsSalud yachasqanchik hina kayta upallachay kasunchik masta. A veces bullawanchik, ¿no? Hinaptin uyarikunchu. Bien, wawqillaykuna pallaykuna ña riki kaypi salud ya pinqayman yaykurun. Ya yachasqanchik hina riki hasta wañusqakunatapas citasqa riki aw. Diciembrepi 29 de diciembre nispa último diaraq citaykurun aw. Año nuevopaq wañukun tawa tawa killañataq. Hinaptin kunan vocera de salud ima nichkantaq ama preocupakuychikchu atendisaykiku apurawchallamanñam kunanmantaqa mejoraykusaqku nispa wawqillaykuna pallaykuna. Mejoraykusaq. Pero imataq pasakurun justamente riki kay alabakuspan Canal N man kallparqa riki kay vocera de salud. Vocera nisunchik ya seguramente director de salud riki ay kay na este pinqayman churawachkan chay willakuykuna rispayki nimuy ñam atendisaqkuña ñam sumaqtan churanakuykuna rispayki nimuy nip mandaykullan riki wawqillaykuna pallaykuna. Canal N man medio de comunicación nacional. Tinriki pim chay vocera Estela Malaver. Alli allinta riman alabakunraq suma sumaqta riki, claro, como cualquier funcionaria riki, simisapa, estadísticakunawanraq, datoskunawanraq, cifras nisqankunawanraq, chaykunam tupu riki, tupu pallaykuna. Entonces chaykunawanraq riki alabakun, kaynata atendikunan mejorachkaniku, no te preocupes, inmediato hinaptinsi ima pasakun chay ratuchalla chay periodista qayaykun EsSaludta 411 800 chaymi EsSaludpi riki atendin. Hinaptin mana pipas contestamunchu EsSalud, pinqaypi quedaron kay vocera de salud. Chay sistemantaraqmi primero riki allichanman karqa riki, chaytachik descuidakurqaku. Quizá manapas yacharqachu kay sistema kasqanta kay voceraqa, no sé. Corre rispayki chay alabakamuy allichamuy ñam mejorachkaniku nispa nimunki. Chaqay entrevistachkaspan qayaykun. Mama Malaver qayaykusqa, a ver qayaykun, chaqay chay numerotapas nichkanchik 411 800 chaymi kasqa EsSalud. Pipas contestakamunchu. Chaqa nichkan más de 12 millones afiliados, chay 12 millonesmanta solamente 5 millones hinalla atendichikunku. 6 o 7 millones wawqillaykuna pallaykuna mana allin atendisqa, quizás automedicado, quizás farmacia. Kaypi nichkan rikaw 80% de citas programadas mana allin atendisqa. Amazonaspi, Mayubambapi, Madre Diospi, Tumbispi, Cajamarcapi nichkan. 80%. Llumpaytachu runa unqunchik imaynam icha postallamañam yachakurunchik. Unqulillaña rikurirunchik llapa runa, pero chaypaqta EsSaludqa riki descuentanmi. Qullqitami descuentan riki, hinaspa chaywan atenden. Es un servicio. Kay EsSaludpi atendichikuqkunapaq qullqinpa chaninmi. Imaynam qam rinki farmaciata o particularmanpas atendiykuwan nispa paganki kikipa qullqiykita, igual es. Diferencia de que killan killan descuentamusunki y chayta riki apaykunku, atendichikunki mana atendichikunki igual. Cobro por adelantado. Cobro por adelantado. Mas rimari wawqillaykuna pallaykuna mas rimari chaynallataq kaymi runapa piensasqan. Kaypi mama Juliana Oxenford imanintaq Rospigliosimanta. Y justo kayta rimarqani ñuqa wawqillaykuna qayna watakunaraq rimarqani sichum Boluarteta hurqurunqaku hinaptin hukmi asumiykunqa Fujimori partimanta y paykunam disimulawlla gobernawasunchik nispa nirqani. Y chaymi cumplikuchkan wawqillaykuna pallaykuna, chaymi cumplikuchkan. Ah, Kaqaya Julian Oxenford, periodista, paypa riki kayna allinta chay canalkunapi llamkachkaspami anchurikun llumpay chay kay gobierno de facto nisqan chay hapipayay rikaw de parte del Congreso. Imanintaq? Presupuestotam yapakuykunku kay 2026 paq, más, más presupuesto para 2026 kachkan. O sea, qayna wata más, kunan wata más chaña, watamanqa más chaña. Un tremendo robo wawqillaykuna. Congresopaq eso siqa qullqi suficiente chay tanto trabajadorkunatas contratanakunku y seguramente kay eneromanta chay qullqita imapin gastanqaku primero los bonos chay disimuladolla chaymanta ri qullqichata rakichakunqaku campañankupaq rikaw como congresistakuna richkan campañawan reelección rikaw. O sea, tremendo robo. Haykan, haykatas watamanqa yapakuykunku, watapaq 2026 paq 356 millones más. Chay kay Congreso ima rurasqanmantataq kay Congresokuna wawqillaykuna pallaykuna chay qullqita tanto tantota ganakun yaqa. Congreso parece un negocio wawqillaykuna pallaykuna, y en realidad es un negocio. Congresoman riqa, claro, como Fujimorismo gobiernan, y Fujimori pues a todos sus políticos le da pues corrupción, qullqita qun. Y chaytaqa yachanchik desde Vladimiro Montesinos, chay Montesinos yaqa pagachkan sapa politicoman, periodistaman, uf, cantidad wawqillaykuna pallaykuna chay Peruna qullqita chaskichakun, hasta congresistas, ¿no? Sapa punchaw qayachkan, ya hamuy qam parlasunchik nispalla parlanku, ayta toma tu par de solcitos, aypa. Anchay qullqiraykum chay Fujimoristakuna defienden Rospigliosi hina y wakiqkuna hina. Kaypiqa qullqita riqsirullani papallay mamallay mama nispa rikaw pitukusparaq. Ah, porque contrapi kaspaqa manam ni pasajiypaqpas karqachu, a vecesqa yarqayman kunan kaypi qullqita ruwan, gracias mama Keiko, gracias. Fujimorismo nispamiki. Ah, kay congresomantam qullqita kitana, pero mana atirusunchu ñuqanchikqa. Kay hamuq congresopi imaynay karunqa, ojalá allinta akllaykullasuwanchik. Congresopam kanan sueldo mínimo, chayllatam ganananku. Más de 10,000 mana gananankuchu. Imañataq paykuna padre de la patria, no, esos no son padre de la patria. Son simples funcionarios como cualquier función, claro, función más alto. Ya entonces ahí está, su 14,000 soles y punto. Kunanqa bono por tal, bono por tal, bono, representación, bono, congresal, bono, tal, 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 más mi asesor, tal, tal, tal. 1,768 millones de soles tan bolsikiakunku wawqillaykuna llapachanku. Sueldonkupi, bononkupi, asesorninkupi, secretariankupi, sikin pichaqkunapi, lliwpi wawqillaykuna. Son 365 millones más watapaq. Sapa wata yapachakuchkan qullqita. Mínimo paykunap kanan. Chay nichkaniña. El Congreso simplemente función congresal, sueldo básico, 14,000, chaychu leyman hina churakusqanku. Nada más. Ya, bono escolaridad, está bien, medio sueldo, ya le damos bono escolaridad, 28 de julio, Navidad, Año Nuevo, ya medio sueldo, suficiente. Representación, gasto, chaypaqmi chay Congresoman rin, chaypaqmi chay 14,000 qullqi ganasqan. Paykunaq mana sueldonta, chay bononkunata gastayta munanchu, nispa gasto por representación nisparaq churakuykunku. Basta par de asesores. Ya, y una secretaria, imapaqtaq masqa. Y huk llaqtanpi chay oficinapi tiyaq, nada más. ¿Ah? Tawa runalla kay deben, dos asesores, más secretaria, más llaqtanpi, cuatro. Y oficinan llaqtanpi. ¿No? Nada más. Chayllan gaston, gaston kayta deben, manam miki 40, 50 trabajadores como Waldemar Cerrón. Waldemar Cerrón tiene 45 trabajadores en el Congreso. Ima coronayuña chay wiraqochaqa tanto, tanto trabajador haykus. Chaypimi kay tanto, tanto qullqita gastakuchkanku. ¿Ah? Chaypaqmi kay Congreso gobierno chay qullqirayku. Mana chayllachu, por cada firma están cobrando 200 soles. 200 soles por cada firma, chay por leykunata ruwapuchkanku. Ñataq chay ley ruwasqanmanta pagachkanchikña, chaymi kaykuna wawqillaykuna chinkanan. Representación congresal ya menos llanan. Lima, solamente 10 congresistas, suficiente. Por distrito, ¿ah? Hayka distrito Limapi kachkan. Por distrito que sea, pues, ¿no? En Lima. Y kay provinciakunapiñataq por región. 60 congresistas ñuqapaq suficiente. Sueldo básico 14,000, suficiente, nada más. Congresista de que leyta firmanqa por tal, por tal, por tal, inmediatamente vacado debe ser wawqillaykuna pallaykuna. Más rimari wawqillaykuna pallaykuna, más rimari, chayñataq riki chaynallataq kay noticias internacional qayna punchaw mana tukurqanchikchu rimayta, chay tukupachaykusunchik. Chay tukuruspanchik kay noticias nacionalesman kutirimusunchik. Hay nota introductoria nisqallanpaq parte editorialpi kachkarqanchik. Estados Unidos tayta Donald Trumpas Estados Unidos total de destruichkan wawqillaykuna pallaykuna. Manaraq ni watapasraqchu, ¿ah? Faltan killaraq wataman cumpliykunanpaq tayta Donald Trump chay cargo asumisqan. Tanmiki chay presupuestota fondota lliw quitarqarin lliw, ¿no? Chay famoso USAID, uniqikunata llapa proyectokunata financiamuq. Hayka proyectokunataq chay USAIDpa financiasqan kunanqa kanñachu. No hay. Kunanja imatas rurayta munan, chay museokunatas quitayta munan. Museokunapata qullqinta chay bibliotecas nacionales chaypa qullqintas quitayta munan. Pero juez, qhari qhari juez rika, enfrentakuykun Donald Trumpman, paymi kasqa juez federal Rodesland John J. McConnell. Payriki niykurun, oy tayta Donald Trump imaykipas imanakurun. Kay Instituto de Servicio de Museos y Bibliotecas chaytaqa Estadopa kasqanrayku manteninanchikmi. Qam wichqayta munachkanki chay presupuestota wichqaruptinqa imaynataq chay bibliotecas, museos riki chay runa yaykun aw cobranku, entonces chayllawanña riki autofinanciamiento aw chaypaq riki nichkan tiene que haber autofinanciamiento, pero kaypi juez niykurun no, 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 ese es ilegal, inconstitucional. Manam despantelawaqchu kay servicio de museos y bibliotecas nisqantaqa, mana, mana, mana. Porque abandonarusunchik hinaptinqa chay museopi kachkan historianchik, historia del mundo, historia no sé imakunaña kapun rikaw. Bibliotecapipas igual cantidad de libros rikaw. Chaykunam chinkapuwasunchik, mana mana manam tayta Donald Trump. Por ejemplo, chay servicio de museos, bibliotecas nisqan qayna wata 2024 pi hayka qullqiyuqsi kasqa 180 millones de dólares chayna qullqiwansi funcionan. Manay chullalla museochu, chullalla bibliotecachu kachkanqa. Kachkanqa riki, hayka chiki Estados Unidospiqa bibliotecakuna riki wawqillaykuna pallaykuna. Tantos museos riki, kay kay Perupipas acaso chullallachu museos, manami achkami. Entonces chaypaq riki rakinayku, hinaptinqa nadachanqa suficiente funcionananpaq riki. Servicios básicos paganapaq, bueno, empleadokuna paganapaq, en fin riki. Bueno, chay juezman niykurun, mana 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 chay chay presupuestochataqa manam. Ya suficiente riki, chay wakiqkunata wichqarunki, nispas niykurun. Haykapikamaya chay harkakurunqa, porque tawa wataraq faltachkan Donald Trump tiyay chaypi tiyaykuspan munasqan ruwakunanpaq. Mana chayllachu, mana chayllachu, kay Donald Trump riki huñunachakuykun kay semanata kay Maday nisqanwan, Maday nisqanwan. Pay riki pim, nariki kay Qatar. Mana Qatar sino iman kay musulmán, mallay mama. Sutintapas tikrachkasqanchikña. Musulmán castam kay Madani, Madan, chayriki asumiron wawqillaykuna, panchallaykuna como alcalde electo de New York. Porque ari imaynanpi árabe nini o Qatar nini, porque árabe chaymantami paqarimun kay religión, religión árabe es pues este musulmán, religión musulmán, chay chay religión wakpim paqarimura riki exactamente. Chaymanta mirakurun lliw África lawman, Asia Menor, kunanqa mirachkan lliw mundopiña ya más de 2 millones de musulmanes kaku, chaqa Estados Unidospipas un musulmán asumiykun cargota, chaysi kay semanata huñunakuykun riki kay Zohran Mamdani riki kay Donald Trumpwan Casablancapi, porque kaypi qallariyninpiqa Madaymi animasachkarqa riki, ay kunanmi rikukunki Donald Trump nispa riki, porque es musulmán, huk huk religionniyuq wawqillaykuna pallaykuna paykunaqa ña achka kutitaña qawarinchik estricto paykuna kakun. Religión cristianamiki chawa chawaqa munanki mana munanki ni qatichakunki chiririnraq hunirinraq, pero musulmán wawqillaykuna leyninku kan cumplinki chayta, mana cumplinkichu ya pena de muerte. Pero chay ukupi kantaq riki extremistas, extremistakuna, pero mana llaqtanpaqchu sino kikinku pura, a veces kikinku purapas peleanku, kikinku pura peleanku entre grupos, entre grupos sectarios y huk law llaqtakunawanpas. Entonces huñunachakuykunchik Casa Casablancapi hinaspa riki llamkasunchik iskayninchik ya imama chiqninachakusunqa nispa parlachaykun. Ojalá ojalá imaya pasakunqa, porque kay musulmankuna mirachkan, chay musulmán mirarunqa llumpayta hinaspas leykunata tikraparunqa paykunapa ideanmanña, hinaptinsi qatikachasqa kanqa llapa cristianos, llapa judíos, porque chaqaya judiomiki kay Israel, Israel llaqta, chay vecinon, por ejemplo, chay na riki Hamaskuna utaq riki chay Franja de Gaza, chaypi manachu Hamaskuna chayta bombardea chay guerra kay semanakunataqa o kay killakunataqa samachaykusqa kachkan, pero qayninpa pasaq killakunapiqa bomba wichikuchkarqa yanqaña. Son musulmanes también, vecinon llaqtakuna, muyuriqnin llaqtakuna, Egipto, nisunchik Arabia Saudí, Líbano, Siria, todos son musulmanes, son musulmanes. ¿Ya? Entonces, ña Estados Unidos asumieron, ña poco a poco gobiernokunata asuminqaku, hinaspa persecucionta ruranqaku nichkanku, bueno, nilla ninku chaynachu kanqa imayna. Más arriba wawqillaykuna pallaykuna chayñataq Bolsonaro chay Jair Bolsonaro paytapas wawqillaykuna pallaykuna watucharullankus hapirullankus kay Brasilpi porque paysi riki chay grilleteyuq kasqa wasillanpi kunanqa wasillapi carcelasqa kawanmi chaypaqmi kay chakichaykimi churaykun riki huk marcadorchata hinaptin chay lluqsiyta munaptikiqa utaq chay paykuna lindata churaykusunki chay lindaman lluqsiptikiqa alarma riki alarma escapakunaykipaqpas mana riki wasiki ukullapi o patullaykipi wichqarayanayki chay mana purinaykichu eso son arresto domiciliario chaywan kachkarqa kay Jair Bolsonaro riki wawqillaykuna pallaykuna hinaptinsi pay sopletewan sopletewan chay grilleteta pakiyta munasqa a ver pakirusaq chay sopletewan llikirusaq hinaspa qurqurusaq chaymantaqa dejachaykusaq kay grilleteyta kay wasiypi hinaspa pasakusaq chinkakurusaq nispas nisqa hinaptinsi ahí mismo alarma riki chay chay grilleteqa riki maqtacham riki wawqillaykuna pallaykuna manam tipiwaqchu tipiyta munanki pakiyta munanki o llavinta kichayta munanki hinatinqa alarma alarma ahí mismo policiaman mandayku chayna waqaykuptin riki ahí mismo riki policiakuna rispanku presocharusqaku chaysi riki nin ari pampachaykullawaychikyá manam ari chayta pinsaranichu pero ichaqa ari ñuqamá huchayuq kani ñuqamá pakiyta munarqani kay grilleteyta nispa nin wawqillaykuna pallaykuna mas rimari riki wawqillaykuna pallaykuna mas rimari chayñataq chaynallataq Estados Unidos Estados Unidosman yaykuyqa kunanqa ancha sasañas wawqillaykuna pallaykuna ñas Estados Unidospi aeropuertopi chay tecnología nisqanta usachkankuña ima tecnologiam chay chay famoso marca pues marca de la bestia 666 ninkuchu chay marca pero mana chay sutiwanchu rikaw pero yaqa chay hinayá o sea chay característica porque imaninmi chay marcawan churachikuqkunaqa makiykipi urkuykipi churachikuqkunaqa rantikunkipas rantinkipas chay marcallawanñam similar pues porque kay marcallawanñas yaykunqaku lluqsimunqaku y wak Estados Unidospipas kanqaku chay nichkan chay marcallawanña. Ya es uso obligatorio para extranjeros. Qam extranjero rinki Estados Unidos ya marcasqa kaynayki. Chay biométrico nisqa kunan sutichachkanku. Chay biométricoqa ari kay Perupipas ñam utilizasqaña. Chaqay personas con discapacidad y adultos mayores están siendo marcados biométricamente. Disimulado challa, chay programa social disimulado challa practicachkanku, practicachkanku chayta. Pero a diferencia kay Perupi chay biométrico chayqa simplemente imapas tramitillapi rikaw chaymanta trámite dejaron que no tenga mana imapas pasakunchu, pero kay Estados Unidos mana. Chay biométricowanqa yachasqa kanqa. Chaypaq celularniyki riki chismoso kanqa wawqillaykuna pallaykuna. Chaymiki kunan celularkuna riki mana apagana, qanmantaqa apagarunki, pero hinalla funcionachkan. Punta celularkuna imaynataq karqa, ma baterianta hurquruptiki paq wañuruq. Kunan kay celularkunaqa manañamiki wawqillaykuna pallaykuna wañunchu. Claro, aparentemente apagarunki, pero sistemanqa hinalla funcionachkan. Mientras chay antiguo celularñataqmiki bateriachanta hurquruptikiqa chayllapi tukuraq rikaw. Chaymi suwakunapas bateriata puntataqa riki hurquqku. Bateriata hurquqku hinaptinqa ya celularniykitaqa ya manaña recuperaqñachu kanki rikaw, porque kaqlla conectaykunku hinaptinqa ya chinkarunña rikaw. Pero kunanqa riki chaqay kachkan imankunapas hinaptin celularniykitaqa tariruwaqmi. Hayk'aqtaq qatipanku hasta na comisaria ukukunapas celularnintaqa tarinku. Kunan chay chipnin kachkan riki chaykunawansi controlanqaku. Yachasqanchik hinataq llaqtakunapi kunan kachkanña riki chay famosos cámaras, aw, cámaras de seguridad kay Ayacuchopipis kan, Vinchospipis kan, consejo punkullapi, pero iman chayqa. Consejo punkullapimiki. Ya, pero chay kan riki chaynintakamapas chay biométrico nisqanwan controlasunki, hinatinsi kaypi extranjero Estados Unidosman yaykuqqa yachasqaña kanqa mayta richkan, imata rurachkan, ciertochu chay rurasqanman qamun icha llullakunchu, imapitaq rurachkan, va a haber control para los extranjeros a través de control biométrico nichkan wawqillaykuna pallaykuna. Chay biométrico markananpaq, por ejemplo, Inglaterra y wakiq llaqtakunapi iman pasakuchkan, riki ñas chipwan hinachkankuña. Achka llaqtakunañam kachkan chay chipwan churakusqa, chaysi riki incluso ahí está Taiwán, Taiwán, este, mana Taiwanchu kay chimpan, Taiwanpa chimpan, Chinapa, Vietnam, ya, kaqlla kaptin ya pantarunchik. Vietnam, por ejemplo, ya está con chip ya, chip ya Vietnam llaqta. Chaymanta chimpanpi huk isla kachkantaq Indonesia nisqanchu, ahí está también chipiaw ya, chip, chipwan churasqaña. Hinaptinsi chaypi hasta comerciantekunapas wawqillaykuna pallaykuna manaña chipniyuqmanqa rantikuyta munankuñachu, porque Estado niykuna ya rantikunki mana chipniyuqman tindaykitan wichqarusaqku. Hinaptinsi manchakuyllamantaña wawqillaykuna pallaykuna mana rantikun, mana mana cumplinaymi leyta, no quiero perder mi tienda. Imaynataq chayqa? Chaypiqa manañas qullqi kanñachu. Imayna mana qullqi? Kay qullqi físico nisqanya kay un solcito, 5 solcitos, 2 solcitos, 10 solcitos, chay qullqi chaya manaña kanñachu. Chay papel qullqi chay, chay moneda nisqan manaña kanñachu. Imallapiñam chay chay qullqiki kay manan kunan riqsinchik yape o plin anchaynaya wakpi kachkan. Chayllawanña chaypa sutin billetera electrónica, pero chay billetera electrónicata imallawanñas controlanku anchay chipllawanña. Chaypis kachkan qullqiki. Maytapas rinki control biométrico. Chayllawan ahí mismo. Ni pasajetapas manaña pagankiñachu, pero cuestan chay pasajeqa, cuestan como cualquier colectivo cuestan. Pero imayna manaña pagankiñachu, o sea, biométricamente llaña marcaykun marcaykun riki punkuchata yaykuykuptiki ya te marca automáticamente ya te descuenta. Ankay wiraqochaqa viajachkasqa. Así que ya le descontamos ya. Rantinki tindamanta imatapas. A ver, rantikamuwaya runtuchata, tantachata, aceitechata. Rantikamuway lechita riki kachichantinta ya. Hayk'ataq cuestan? Tanto allá. Gracias mamay, pasakunki mana pagaspa. Pero en realidad mana mana pagaspachu, sino simplemente chay tapuchaykunkiqa solamente para tu control interno. Ña automáticamente hapisqaykimantaqa ñas kikillanmantaña pagakun. Ni siquiera es ya yapitaq ñupunkiraqmi. Hayk'ataq mamay, ya ahí está, yapi, yapiamusayki ya, 2 solcitos, 3 solcitos. Aw? Yapiakunkuraqmiki. Entonces, chayna wawqillaykuna pallaykuna. Chay markallawanña ya rantinki, purinki, o sea, manaña qullqitaqa hatallinkiñachu. Manaña wayqachay kanqañachu, ya monedero, adiós, billetera, adiós. Tarjetas crédito, ¿cuál tarjetas crédito? ¿Cuál sencillo? Pasajito qunqakaramusqan Vinchos Marín Curicao, a veces kay Huamangamanta trabajadorkuna. Kanchu pasajipa qullqi tukurusqa taytay fiaway amanam fiaykimanchu aunque sea yapi cualquier ya ya yapiamusayki aw prestaykuway trabajaq masi yapiachaykapuway paqarinchik yapiapusayki ya ya ambos yapiamos listo yapiamos. Pero kunanqa manaña rinki, ya normal qullqiyki kachkan riki en tu cuenta, cuenta bancaria. Rinki ñawikita o makikita hawaykachinki, hawaylla hawachinkiqa marcankichu, a ver, no, ya automáticamente. Ya está pagado, ya está cobrado chaypan sutin marca ñam llaqtakunapi chay hallakaykamunña. Anchay chuya qillqapi nichkan aw. Mana markayuqqa manan rantinqachu ni rantikunqachu nispa. Ah, chaymi ña complicamuchkanña. No sé chaychu chay 666 imaya kakunpas, pero según kay kay wiraquchakunap nisqanmi es control biométrico. Chay sutin nin. Ese es biométrico. Ah, Estados Unidos chayqa qallaykunña extranjerollawanraq chaymantaqa poblaciontapas markaytaña qallaykunqaku. Primero con los extranjeros, porque extranjeros controlayta munachkanku. Imaynanpi hikutakuchkanku chay control biométrico tarikuq Estados Unidospi hamuchkanmi wataman rika chay famoso Copa do mana yaqalla brasileñopi niruni yaqalla portugués hamuchkan inglespi ima niswan World Cup, World Copa, Copa Mundial. Entonces ña hamuchkanña riki wataman chay ruyru qatikachay riki wawqillaykuna pallaykuna chaypam hikutakuchkanku riki. Ña Chilepipas ñas markaqa qallakuykunña, paykunapas ña chipyaytañas qallarinqaku. Así que cualquier momento llega al Perú, todos vamos a ser marcados. Llamkapachakuyta munanki, tienes que marcarte, pues chayllantañam pagasunki, chayllantañam. Chaqay kay Perupi nichkankuña, yapimanpas pagasunkimanña sueldoykita. Entonces, yapillaman pagaykamusunki, yapillamantaña paganki. Chaypi kay Perupipas ñam autorizaykamunkuña, Yape, Plin, pues puedes cobrar tu sueldo a través de Yape, a través de Plin. Es una propuesta, ya ese es control biométrico, pues. Pero chipchatayariki makichaykiman uku urkuchaykiman hinacharunqaku riki, uchuychallata, uchuychallata, grano de arroz ninkuchu chay arroz chaqay a ver chaynachalla riki. Ni notakunqapas. Chaylla qhawaykachinki, chik chik, ya está ya. Ya está pagado, ya está cobrado. Chaywan chay extorsión tukunqa nichkanku. Posiblemente chayta kay Perupipas implementaykunqa por cualquier momento porque cantidad de extorsión, ancha extorsión tukunanpaq rikaw. Porque ari chaynam chay Agenda 2030, Agenda 2030 imaninta llaqtakunapim chaqwata rurananchik hinatinmi llaqtakuna riki mañakunqa seguridad, seguridad, entonces va a haber seguridad. Llapa runakuna chipyaykusunchik. Chay chipyasqataq manañam suwasunkiñachu rikaw, asaltasunkiñachu. Asaltaruspapas imaynatañam ya difícil pues nispa ninqaku. Pero todo sistema pues ya a través de hacker, hackerkuna asaltanmanmi. Huk punchaw masta chaymanta ampliachkasunchik wawqillaykuna pallaykuna porque chayta rima yachananchik rimananchik principalmente los cristianos porque kay Perupi anki católico, evangélico o sectario kaspapas o cristianos pues, ¿no? Llamados cristianos. Chaqa chay chuya qillqaykipi kachkan Apocalipsispi chay marca. Eso es control biométrico. Chaqay nisqaykichik achka llaqtapiña, ahí está, uno de ellos es Inglaterra o Reino Unido, otro es, ahí está, Vietnam, otro es Indonesia, chay kimsata yuyachkani, más kachkan, más llaqtakunas poco a poco implementachkanku watapaq 2026, 2027 pi más implementanqaku. En México, México también empieza a implementar también. En Chile también, Chile. Pero México, Chile, chayraq, chayraq paykuna implementachkanku. Manaraq implementasqaraqchu. Pero Vietnam y Indonesia y Reino Unido sí ya está implementado ya es. Ya está marcado ya. Más rimari wawqillakuna pallaykuna más rimari chaynallataq Chilepi riki huk musuq gobierno ganaykun kay pasaq eleccionpi anki kanqa segunda vuelta hinaptinsi ña amenazachkankuña porque kay tayta Wiraqocha ima sutin kay presidente chileno sutintapas qunqarunchik pay riki ripuchakunqaña porque ya, ya se va pues. Entonces chay huknin qamuqsi riki amenazaykamuchkanku ya señores migrantes ilegales ripuchakuychik llaqtaykichikman. Si no, se quedan presos nispas amenazaykamun hinaptinsi llapa migrante Chilemanta ripumuchkanku kay Tacnapi pelarayakuchkanku yaqa oveja hinaña tropa tropa wawqillaykuna pallaykuna. Ah, kaypi nichkanchik Infobae, Migrantes salen de Chile, llegan a frontera de Perú ante ola de ima olam chay amenazas a los migrantes. Kaqay huk entrevista riki kay periodista de Radio Bio Bio José María de la Barra payriki. Tapuykurun riki chay candidato de José Antonio Kast. Hinaptinsi nin expulsamos expulsasunchikmi, o sea chay nisun wischusunchikmi, qariasunchikmi, vamos a expulsar a los migrantes. Llapa migrantita kay Chilemanta, pero chay migrantes ilegales o irregulares. Chay wawqillaykuna pallaykuna kay fronterapi kay Chile y kay Perú kay Tacna kachkan rikaw linda chaypis yaqa waranqa extranjerokuna tiyakuchkanku mana Perúpas ay pasakamuychikya ni ninchu wawqillaykuna pallaykuna. Mayor parte paykuna kanku algunos colombianos, unos cuantos colombianos, mayor parte son venezolanos. Chay venezolanokuna nichkan llaqtaymanña ripukusaq, aunque guerra qallariykuytaña munachkan Venezuelapi, pero igual llaqtanmansi ripukunqaku. Chaysi yaqa waranqa runakuna kay fronterapi tiyakuchkanku. Paykuna nichkanku Perú dejachayku purichakunayta rirusaqkuya kay chimpaylla chimparusaqkuqa nispa. Así que kay gobierno de José Jerí imaninqaya panas yaykumunanta dejanchu wawqillaykuna pallaykuna chaysi qayna punchawman chisimanta runa yaqa waranqa rikurikurun chay lindapi kay Perúman yaykumuyta munanku kay Perúpipas manaña riki faciltaqa extranjero chaskichkanñachu llumpay sasachakuyta apamusqankurayku riki wawqillaykuna pallaykuna. Nichkan riki plazo máximo pa expulsión de extranjeros 111 días mamalla mama plazonpis kachkanña wawqillaykuna pallaykuna. Entonces kay caso 14 de diciembre kanqa elecciones segunda vuelta o Chilepi. Hinaspaq seguramente kay eneropaq asumiykunqa ya killachallaña o killachallaña. Hinaspaqa riki chay musuq presidente riki llapa migranteta ahí mismo asumistin ya. Ripuychik nispa ninqa nispas chaysi mejor ripuchakuchkasunchikña kunanmanta nispa achkalla achka extranjerokuna riki ña ripuchakamuchkankuña. Chay pasakuchka yanqa engañallanku pobre migrantekunata Venezuelata waka malograspanku wawqillaykuna culpable pues Estados Unidos wawqillaykuna pallaykuna. Y kunanqa astawan guerra mismirikuy munachkan justamente chaymanta rimarisunchik kunan. Ah, pero kay Rusiamanta rimachaykusunchik qayna punchaw nirqanchik kay Rusia riki obligasqa kachkan kay Estados Unidoswan y Estados Unidos kay tayta Donald Trump preparaykun riki huk huk librochata rikaw propuestas nisqanta. Hinaspansi niykurun riki chay propuestakunata tayta presidente ucraniano aprobachaykusunchik nin rikaw. Pero presidente ucraniano nin amaraqya papay chaynaq kachunchu sino parlachaykusaqriqa aliadoykunawan Europapipis kachkanmi aliadoykuna nispas riki niykurun. Y chaypi imanintaq Ucrania, Ucrania nin rikaw y wakiq llaqtakuna qamqa Rusiatam abi nikusqanki nispa riki nin aw. Y kunan Rusia Estados Unidos defendikuchkan manam Rusiataqa abi ninichu kayqa ñuqapa listaymi nispa chayna kachkan riki wawqillaykuna pallaykuna mana paz firmanapaq hinachu kachkan kay Ucraniawan Rusia wawqillaykuna pallaykuna. Kaypi nichkan Putin respalda 28 puntos de Estados Unidos chay guerra Rusia-Ucrania tukunanpaq nin rikaw. Pero chunka puntotas mana Ucrania acuerdochu. Así que cualquier momento chay guerra tukuchaykunman, ojalá tukurunmanña rikaw. Ojalá ya, porque tanto wañuytam kakuchkan riki waka Ucraniapipas. Chaynallataq kay Venezuelamanta rimaspa wawqillaykuna pallaykuna Venezuelamanta rimaspa justo nichkarqanchik Venezuelapim chay guerra qallariytaña munachkan. Y sapa semana y kay semanapaq astawanña peorchakuyku wawqillaykuna pallaykuna. Hinaptinsi avionkunapas manaña tiyayta munanñachu Venezuelamanqa kunanmanta. Porque nichkanku riki chay avionniqkunapas llumpaytam chay armada tanto Estados Unidos paykunapas chay lamar quchapi riki pawakachakuchkan kaylawan waklawan helicóptero armadaraq y hina Venezuela ukupipas chay armada venezolana pawakachachkantaq riki hinaspan qunqayta pantaruspapas llapa pasajerontinta bombardeawasunchik huk kaqninmanta mejor suspendiykusunchik nispas suspendichkankuña vuelos comerciales internacionales de Venezuela. Y chaytaqa mana kikinkumantachu sino Estados Unidosmantas mandayku ya ya avionkuna amana tiyaychikñachu. Yanqataq imapas pasasunkichikman ya riki kaqayqa avionkunata qawachkankichikchu avión de guerra. Pantaruspa qamkunatapas bombardeaykusunkichikmantaq igual chay lanchachakunata lanchachakuna bombardeachkan no vaya a pasar eso niptinsi astawan mancharikuspanku manaña tiyayta munankuñachu. Kaypi riki kaypi niwachkanchik kayta varios aerolíneas por ejemplo kaypi Dow nisqan riki niwanchik Turkish Airlines. Ya paykuna riki manaña Venezuelaman tiyayta munanñachu ya pichqa punchaw suspendiykurunku. Madrid, Venezuela igual paqarinpaq manaña kanñachu. Tras alerta de Estados Unidos, Estados Unidos chay alertayku ay señores avionniyuqkuna cuidado, cuidado nispa niykaramun riki amenazaykaramun riki Hinaptinsi manaña Madrid, Venezuela kanñachu. Entonces kaqay kaypi nichkan BBC de Londres niwanchik riki llumpaymi chay actividad militar kakuchkan kay Venezuela cualquier momento guerra qallaykunmanmi nispa. Sapa semana peoryakuchkan wawqillaykuna pallaykuna y Estados Unidos chaqa nichkanchikña aqtam yarqaymanta kakuchkan petróleo kanñachu Estados Unidospi. Menosyakuchkan y preciopas subikurunsi pero kay tu culpable Donald Trump wawqillaykuna pallaykuna. Imapaqma chay arancelkunata imapaqma chay sasachakuykunata riki churarun famosos guerra de aranceles de Donald Trump chay huchayuq. Estados Unidos destruccionman richkan pero nichkankutaq chayqa a propósito porque hamukuchkanmi huk hatun problema nispataq nichkanku wawqillaykuna pallaykuna. Bueno, kaykama karqa rimariyninchik wawqichallay panichallay, aunque hora faltarunraq mas tarqa rimachaykuyta munarqanchik, pero puñuytaqma hapirullawanchik, domingo pues domingo samana punchaw, pero ñuqanchikqa ni programatapas samanchikchu wawqichallay panichallay. Ay, saludito Pepa Freisito Curi imam kasqa simbolochayki tayta redecito. A ver, vamos a ver qué dice. Freisito, ¿dónde está? Pero puñuytaqma hapirullawanchik, domingo pues domingo. Ahora sí. Mallay mama maytaq chay. Ahorita, ahorita, ahorita. Tiene su símbolo, nuestro futuro presidente de Vinchos. Ay, vamos a hacerle campaña, pues, ojalá a nuestro amigo Freisito. A ver, puntaman puririsun llaqtanchik, puririchisun. Mallay mama. Ahí está el símbolo Freisito, le vamos a hacer su campaña gratuita. Ojalá que se acuerde algún día. Ahí está, ese es su símbolo de Freisito Curi para, como candidato para presidente de distrito de Vinchos, may sutin gancha, sutichantina, ahí está, ahí dice, ¿ves? Freddy Curi, ay, ahí está, Freddy Curi Flores. Ah, vamos a centrar ahora sí. Puntaman puririchisun llaqtanchikta, ¿no? Ah, también, chaymanta rimachaykusunchik un rato. A ver, estamos viendo por aquí. Ah, ñariki hamuchkanña. ña hamuchkanña elecciones, rikaw, elecciones en distrito de Vinchos. Comunidad campesina de Vinchos. Candidatos. Ahorita vamos a hablar un poquito de candidatos. Ya mejor horata pasachaykusunchik. Wawqillaykuna, pallaykuna, pues ya estamos haciendo campaña, aunque ripuchakunaña kachkarqa, pero no creo que haya otro tiempo a menos que venga nuestros amigos vinchinos. Ahí están publicados por nuestros amigos. Ahí están los candidatos. Ahí está. Pikunam kaypi kachkan. A ver, vamos a ver, vamos a ver. En primera lista está candidatos a la directiva comunal de distrito Vinchos. Pa presidente Jorge Sicha Choquecaba. Ahí está el Jorgito primero. Primera lista. Imam simbolochayki tayta Jorge, a ver. No sé, ya. Vicepresidente Dionisio Bautista, secretaria Silvia Choquecagua, tesorera Celsa Yupanqui Choquecagua, fiscal Samuel Santiago Canales, vocal Hugo Cárdenas Quispe, segundo vocal Raúl Ore Moisés. A ver, segunda lista. Tenemos aquí a, como presidente Euclides Curi Flores, vicepresidente Crispín Carrera Flores, secretaria María Elena Yauri Quispe, tesorero Samuel Quispe Flores, como fiscal Pablo Yupanqui Conga, primer vocal Marcos Antonio River Flores, segundo vocal Sinforosa Cárdenas Alarcón. Tercera lista, ahí está pues nuestro candidato. Presidente Freddy Curi Flores, vicepresidente Emiliano Flores Ataucusi, secretario Roger Edson Flores Cárdenas, secretaria Lidia Flores Morales, fiscal Félix Vilcamicha Ataucusi, primer vocal Eleuterio Berrocal Yauri, segundo vocal Sonia Riveros Flores. Y último, tenemos último en la cuarta lista. Presidente Sarionel Rivera Flores, ahí está nuestro amigo Sarionel. Vicepresidente Wilber Jorge Choquecagua, Wilbercito, ¿no? Secretaria Reinalda Choquecagua Flores, tesorero Santos Choquecagua Conga, fiscal Cirilo Ore Ramos, primer vocal Crisóstomo Santiago Yupanque y segundo vocal Victoria Ore Yupanque. Paykunam chay lista kachkan wawqillaykuna pallaykuna para las elecciones de la comunidad campesina de Vinchos. Fredimanta rimachkaspalla, ves que además chayarunchu wawqillaykuna pallaykuna. Pero falta que su simbolito pues de nuestros amigos. Solamente Freddy llapata chay símbolo chanta tareron chayta. Está Fredicito sí tiene, ¿no? Está su simbolito. Y bueno, aunque broma en broma se hizo candidato, ¿ah? Ajá, primero challataraq karqani asispalla Fredicitotaqa paymi candidatonchik nispa, pero broma en bromas y ahí está, pues ya se formalizó ya como candidato. Y ahí está, tenemos cuatro propuestas en la comunidad campesina de Vinchos para presidente comunal. ¿Ah? Entonces ya, pues ahí está. Qamkunapiñam chayqa wawqillaykuna pallaykuna mayqintapas akllachaykunkichik rikaw allin kaqta ichuq kaqta. Ahí está pues lo de la derecha, izquierda, centros. Mayqinkunaya may chay plan de trabajo kay wiraquchakunapa. Debe haber un plan de trabajo, ¿no? Cada uno parece propuesta. A ver, cronograma, chayta pues ñawinchaykusunchik ya rikaw. Ya, kaypi niwachkanchik octubre. Pasaron ya octubre. Reunión de coordinación con las autoridades de los 29 anexos, 26 de octubre. Padrón general de los 29 anexos en Vinchos, 3 y 8 de noviembre. Pasaron ya. Inscripción de candidatos, 9 al 16 de noviembre. Hasta 16 kama karqa, chaypi inscribikurunku kay tawa candidatukuna rikaw con su plancha respectiva. Ya kunan kachkanchik rika justamente 23 a 24 paqarinkama rika, último día, publicación de lista de candidatos y subsanación de observaciones. Justamente ahí está. Ahí está publicado, por lo tanto, a ver, kay hukninman churaykusunchik, ahí está. Entonces, por lo tanto, estamos cumpliendo, ¿ya? 25, lunes, lunes, manan, martes, ni modo. Martes 25, publicación de listas admitidas. Entonces, martes riki yachachkasunchik, quizás hukaqninta riki observaykunqakupas. Y 30 de noviembre, ya 30 de noviembre ya vamos a tener elecciones. El distrito de Vinchos. Ahí está, elecciones. Sí, cualquiera puede ser candidato, cualquiera puede ser elegido, cualquiera, pero kunan qawachkanchik tawa kachkanña rikaw candidatiachkanku, por lo tanto, tawanmanta mayqintapas llaqtaña akllaykunqa riki wawqillaykuna pallaykuna. Así que estamos en tiempo de publicación de lista candidato y subsanación de observaciones. Qamkuna kachkan observacionninkichu ya manam payqa rinmanchu, payqa kayna wakna, ya perfecto. ¿Ah? Así que hasta el día martes, martes parece lista oficial chayaykamuchkanqa. Ay, chaymantaqa riki ña riki 30 riki 30 está un día domingo, pues, ¿no? Domingo kay huknillantaña kunan hinallataña, mallay mama. Kunan hinallataña miki kachkasqa riki wawqillaykuna pallaykuna eleccionesqa. Así que ya chaypiñachik kunan hinata nichkasanchik paymi ganarullan eleccionpi nispa riki wawqillaykuna pallaykuna. Kunan hinataq yachachkasunchikñam pim ala presidentinchik kananta riki alcaldenchik niruni yaqachalla yaqachalla no pim presidentinchik kananta riki presidente comunal. ¿Ya? Ahora sí, ya nos vamos, ya estamos por irnos, pero kaypi demorachaykunchik riki kunan eso ripuchakunchik. Rimarininchik. Rimarininchik. Punchawpa mitakuyninpi. Revista semanal Rimarininchik chayaykamun tukuy willakuykunata apamuspa.